Hello, good morning, Jai Masih. May first week to ami khan logot etu mission laga week ase, aro sob manu etu mission laga kotha koi thake. Etu karne moi kobole laga aji mission opor te ekta ase. Etu kotha tu ki ase koile mane, mission tu local mission etu bi thake, aro abroad bahar te kuri laga mission bi thake. Eneka laga mission tu alag alag kam ase. Aro niju para tak etu mission kam kuribole laga tu etu ase. Aji mission laga kam opor te moi khata para ekta kahani kobole mon cha tu, ek din ekta manu eneka kitab puri thakise koise. Eneka kitab ekta ghor bitor te puri thaka time te, tai kitab eneka puri thaka time te, tai nodi kina phale saisele, sa time te ekta manu tu bishi busy, namibo, uthibo, aro kiba kuribo, jabo, ahibo koina bishi busy thakise koise. Eneka busy thaka para tu, etu manu tu ekbar sabo aro kitab puribo, aro saile aro bi busy thake, aro bi ekbar sabo, aro bi tai tu bishi busy thake. Ena thaka para, "Are, etu manu tu kile busy hoi jaise na?" koi kena, "Kile iman busy, aha joa kile iman kuri ase?" ena koi kena tai bhabna kurise. Last te aste aste tai kitab pura tu interest loss hoi jaise. Aro etu manu bishi busy hoi thaka, utu nodi kina te thaka, etu para tai ke bishi distract kurise, disturb lagise. Etu para tai decision kurise koise, "Are, utu manu tu kile aji din bhor etu kile iman ahibo jabo, ahibo jabo, kile busy kuri ase?" koi kena eneka sa time te, "Ai, moi tu ena bohi kena sai nathaki kena, moi jai kena confirm kuri sabo, tai ki karne iman busy ase, moi sabo," koi kena jaise. Jai kena sa time te tu pani dangor ahi kena, mas tu bhorta nodi kina te ani dise, aro pani tu khorai dise. Eneka khorai ja time te mas tu suka jaga te bishi olai kena nodi pani para rakhi dise. Eneka rakhi dia para etu manu tu ekta uthabo, phelabo pani te, ekta uthabo, phelabo, eneka thakise koise to. Ena thaka para tu utu kun hi kitab puri thaka manu etu ahi kena, kitab bi chari di kena ahi kena tai ke koise koise, "Ai, ki kam kuri ase apna? Etu mas tu iman mati bishi pani para olai kena rakhi dia tu, apna etu sob uthai kena pani bitor te aro ghusai dibole kosis kuri ase, etu pagla la kam nokuribi. Apna nija khabole karne, family karne uthai kena he jai jabi na. Apna ekla etu mas sob to bachabole naparibo to," eneka koise. Ena koa time te etu manu para ki koise, "Ami sob mas bachabo koi kena moi bi naphabe, aro moi bi naparibo, moi bi jane. Hoile bi ami para kuntu mas uthai kena pani bitor te phelai de, utu mas jinda hoise koile ami karne imane ase. Etu mas jinda hoise koile, aro kun mas ke moi dhuri kena, uthai kena phelai de, kun mas te ami logot log pai, nohole kun mas ho moi para bachai dibole pari ase, tai bachise koile mane ami karne etu hi khushi ase," ena koraise koise. Etu nisna mission kam to sob dunia ami khan Jisu kotha pohonchai dibo, nohole sob to Jerusalem nisna bonai dibo, eneka nohoi de. Kun hoile bi, reverend hobi, missionary hobi, elders, aro chutu manu, kiman manu kineka kam kura peon chowkidar para loi kena, kiman manu Isor kam kuri ase, kiman manu mission kam kuri ase, kot jaga te koile bi, nook and corner family para, niju personal para, life para loi kena, kot jaga te chutu mutu kam para apna etu mission kam tu kurile pare, kun ke bachabole pare, ekta manu bachaise koile bi etu dangor kotha ase. Etu karne apna ki kuri ase, etu thik kurise koile mane etu bishi dangor kotha ase. Not for other appreciation, but your satisfaction. Apna kam kuri kena, apna kotha koi kena, apna manu ke madad kuri kena, etu Isor laga naam te moi madad kuri ase, Isor laga naam te moi tai ke bachai ase, tai ke sponsor kuri ase, nohole tai ke kiba ekta madad kuri ase koi kena apna mon te bhabna kuri kena dibo lage. Etu ase. Ek din ekta sathi para moi ke log pai kena koise, tai Bible puri thaka time te tai ke madad kurise koise. Bishi bi nohoi, olop, 2-3 hajar nisna madad kurise bola. Ena madad kuri kena tai graduate hoi kena tai ministry te thakam te, hodai itu family pra tu itu din te tai ke 2000 dia, etu hi koi thaki koi. Ena koi thaka pra, moi la sathi pra koa tu, aya, bishi hurt hoise, bishi bia lagise. Hoi, tai saise, ek bar karne tai jaise, tai nisna bi manu bishi pra sai kena ase to. Hoile bi, tai pra ek din 2000 dia, etu hi koi thaka pra, utu moi la sathi tu, tai tu hurt hoise koise. Aya, tai nadile hi bhal thakisile, koi kena, moi bhabna kurise, koi kena, etu sathi pra, moi ke share kuri thakise. Sabi, eneka laga mon pra mission kam nakuribo lage, Isor kam nakuribo lage. Apna ki kuri ase, etu manu pachaise koile mane, aru etu kam tu thik pra kurise koile mane, etu hi mission dangor ase de, koi kena, moi khatta pra etu janai di ase. Biswas kura manu khan kiman bujibole parise, apna khan sob ke Isor pra ashirwad dibi. Amen.